Онтон Ытык Күөл олохтооҕо Маргарита Павлова биир дойдулаахтара чөл туруктаах буолалларыгар утумнаахтык үлэлэһэн кэллэ. Дьаҥ кэмигэр киһи этин-сиинин хайдах бөҕөргөтүөн сөбүн туһунан кэлэр материалга. Ытык Күөл олохтооҕо Маргарита Павлова дьиэ кэргэнигэр төгүрүк сыл устата сайын хомуйбут отторуттан, отонноруттан араас утахтары оҥорон иһэрдэр. Кучу оттон икки суол чээйи, моонньоҕон сэбирдэҕин, дөлүһүөн отонун, сибэккитин көөнньөһүгүн атастаһыннара сылдьан истэххэ, киһи ыарыыга, дьаҥҥа утарылаһара күүһүрэр диэн санаатын үллэстэр. Маргарита Егоровна Алампа аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа эбии үөрэх быһыытынан Чэбдигир диэн фитобар куруһуогун салайар. Оҕолор бу куруһуокка билбиттэрэ-көрбүттэрэ инники олохторугар улаханнык туһалыа диэн бигэ эрэл баар. Бу отторбутун үргүүбүт уонна үргээн бараммыт мээнэ хатарабыт эрэ диэн буолбатах. Хатаран бараммыт өссө ыраастыыбыт, ыраастаан бараммыт бу упаковкаларга угабыт, бу туоҕун кумааҕыларын килиэйдиибит, иҥниибит диэн үлэтэ наһаа элбэх онно. Маргарита Егоровна маны таһынан биир дойдулаахтарыгар чөл туругу мэктиэлиир Скандинавия ньыматынан хаамыыны көҕүлүүр. Дьокуускайга, Финляндияҕа, Санкт-Петербурга анал үөрэҕи ааспыт. Билигин кини салайар түмсүүтүн кыттыылаахтара хас күн ахсын сарсыарда 6 чаастан сынньалаҥ пааркатыгар дуоһуйа хаамаллар. Хааман бараммын тугум барыта кэлэн били тыынарым ийэн уһаа, ыстанан доруобуйам барыта тубуста. Бастаан сүрэҕим ыалдьан онтон хаҕылаабытым. Ол кэнниттэн дьарыктанан сыыйа сүрэҕим үчүгэй буолан билигин олох үчүгэйбин. Бастаан хаамарбар дөбө аҕылыыр иҥин этим, билигин уже аҕылаабакка чэпчэкитик төһө баҕарар хаамыы курдукпун. Онон бу скандинавскай хаамыы киһиэхэ ханнык баҕарар ханнык баҕарар ыарыыга туһалыыр эбит дии санаатым. Оннотон Элендиргэ кыра дохторуттан хаамыы үөрэнэллэр буолла өссө үчүгэй буолуо эбит. Ас-үөл, эм-том хаачыстыбата саарбахтанар кэмигэр эмтээх үүнээйилэри туһаныы, эти-сиини чэбдигирдэр хамсаныыларынан утумнаахтык дьарыктаныы туһата, көдьүүһэ саарбахтаммат. Парасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.